เอาถามได้เต็มที่เลยโอเคหน้าตาสบายก็ได้ตาสบายอะไรนะรีแลกซ์Thank you for the opportunity เต็มที่เลยทั้งแปลด้วยทั้งสอนด้วยทั้งอธิบายด้วยขอบคุณมากที่ให้โอกาสชื่ออะไรก็ชื่ออะไรก่อนอยากรู้ชื่อMy name's Dennis Dennis Yeah Okay Dennis ครับ Dennis I'm from Canada I came here with Kate and with Adir we're just in Thailand for a month to practice the Dhamma I ordained I think it was 2014 and practiced under Luang Pu Uthai Nyana Sampano at Wat Khao Yai but I guess I should start earlier. I actually practiced for almost 20 years. I started practicing with the Goenka Vipassana tradition, and when I was in my 20s, and I had some success, some level of success. I felt it really changed my life. One of the early things that I was able to do was I was addicted to alcohol, and I came out of alcohol. Through several successive courses, I got to the point where I could feel that, I got to the point where I could sit without feeling that the pain would affect me. Like if you have to sit for a 1 hour aditan sitting, then I could sit for that and maybe 4 or 5 hours. And even if there's extreme pain, I would feel like it's not affecting me. But those kind of that wisdom or whatever it was also anicca for me. I would get it in a course, and then I would go home, and it would kind of disappear. So I went back, did it for a few courses, but my life was very up and down, and at some point I lost doing the practice. I was very busy at work. So eventually, after some time, I went and I ordained. เดี๋ยวแบ่งตอนให้ทานสเลตมันไม่ชี้อ้อมเอาไม้ไม่เอาไม้มีไม้ไม่เอามานั่งคู่กับไม่ชี้ปุ๊กเนี่ยมาช่วยแปลภาษาไทยละเอียดหน่อยนะจะได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาเบื้องต้นก่อนตัดตอนแปลยาวมากไปมันทานสเลตไม่ไหวใครจะแปลให้ทางนี้แปลได้ไหมภาษาไทยเนาะเดี๋ยวท่านพูดสอนก็เป็นภาษาอังกฤษครับผมเอานี่เป็นตะคู่นึงมีไม้อีกชุดนึงไหมมีไม้ตัวนึงเอามาตั้งไม้ให้ฝ่ายแปลหน่อยสิเราจะได้เกิดประโยชน์กับทุกคนสื่อภาษาอังกฤษเรายิ่งน้อยอยู่เดี๋ยวเราใครที่พูดภาษาอังกฤษช่วยพูดเขาด้วยว่าเขาเป็นพื้นฐานเป็นคนคิดมากรู้สึกว่ามันมีเรื่องอยู่ในใจทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมันไม่ไบรท์ไม่ว่างจากไม่ว่าจากความทุกข์ความเครียดมันมีอื่นๆรู้สึกเรื่องมันยุ่งยิ่งในใจเขาเนี่ยเขาเป็นคนคิดมากมันจะนี่เป็นอะไรกันเป็นแฟนค่ะเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเหมือนกันทั้งคู่คล้ายๆกันเป็นคนคิดมากมันก็เลยในใจมันมีเรื่องงุ้งงิ้งคาใจอยู่มันก็เลยยากที่จะใจเป็นธรรมเพราะว่าใจเป็นธรรมมันต้องไอ้เมฆหมอกในใจมันต้องหายไปมันก็เลยพอจะสอนอะไรมันเลยไม่ชัดเจนไม่กระจ่างเหมือนกับขับรถแล้วมันหน้ากระจกมีขี้โคลนติดเต็มเลยมองทางไม่ชัดเนี่ยในใจเขาทั้งคู่เลยไม่รู้ทะเลาะกันมาหรือเปล่าไม่รู้ขัดงอนกันมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ยตอนนี้
บอกเขาตามความมันก็จริงก็ได้บอกว่ามันต้องเคลียร์ในใจแท้ๆมันไม่มีอะไรค้างอยู่ได้หรอกไม่มีอะไรค้างอยู่ในใจได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็หายไปเหมือนกับท้องฟ้าโยนของอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโยนขึ้นมาปุ๊บมันก็หายไปเองสังขารทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรดีหรือไม่ดีสุขทุกข์บุญบาปกุศลอกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใจมันก็หายไปเองจากใจมันเหมือนกับอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นเหมือนกับอะไรล่ะสเปซมันเอมตี้ก็ได้แล้วก็เกิดแล้วก็ดับมันไปเองอ่ะแต่เนี่ยสองคนเนี่ยมันมีอะไรค้างอยู่เนี่ยมันไม่ได้ค้างในใจได้หรอกมันค้างอยู่ในความจำค้างอยู่ในความคิดเอามาปรุงแต่งมันก็เลยเข้าไม่ถึงใจไม่ทราบเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวก็มันจะถ้าไม่เข้าประเด็นเลยมันก็พูดไปมันก็ยังไม่มันจะเสียเวลาเปล่าบอกเขาหน่อยอธิบายเขาหน่อยเอาเลยอาจารย์เอาเต็มที่เลยไม่ต้องแปลสิ่งที่เขาก็พูดไม่ต้องแปลเอานี่เลยไม่ต้องแปลโอเคครับเดี๋ยวเวลาบอกลูกตาบอกว่าอย่างนี้เลยOkay, Longta asked me to translate what he just said. So he feels like you're someone who thinks a lot, and as well, you speak Thai or no English? Okay. I thought you may understand it. As well, your girlfriend Kate. So you're both like people who think a lot, and you look like something is stuck in your mind. You're not like look very bright. Like there's some, maybe you had some issues before you came here, which are not yet resolved, and you have to understand these issues are just like memories. Like they're not really stuck in your mind. They're just like clouds which pass by in the sky. They're not really have any real essence, any real substance to it. We just we hold on to these memories and repeat them over and over in the head. Even it's nothing more than just memories. You can't even, you can't grab them. They have no essence. You can detect them on a computer like little bit, some beep beep, and that's about it. So, but in order to learn the Dhamma, you have to, if you're stuck with something, if you're not really present, if you're like lost in some memories, in some thoughts, in some issues, it's very hard to study something new. So what he perceived, I didn't translate anything what you said, just like from your faces. You think a lot, and there seems like some unresolved issues, and you have to understand these are just memories. Like there's nothing much to it, and why not just let them go, and not just repeat them over. You're not helping yourself with that, and just maybe I don't know when these issues were, but there was a certain time those issues were not there, and then they came. So they came after. So they are just like some stuff which pass by. So they're not you, not really you. What makes you? So he said we have first to clear that part first before we continue anything further. You want to comment something on it? I guess that's kind of why I came. Okay. Like I said, I ordained, and many things happened. I kind of have like a PTSD sort of experience now, where it's always kind of running through my mind things I might have changed or something. So, exactly.
yeah. Post-traumatic experience. I don't know how. ไม่รู้จะแปลในภาษา He ไทย was mentioning about ADHD, right? No, post-trauma. The trauma. ก็คือเป็นแผลในใจเจ้าค่ะเคยมีเรื่องเมื่ออดีตเป็นแผลในใจใช่ครับมันไม่ใช่อยู่ในใจหรอกเขาก็ใจผิดว่าเป็นใจอยู่ในใจไม่มีอะไรติดอยู่ในใจได้เพราะมันอยู่แค่ความจำไอ้ความจำมันเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นผ้านี่เป็นผ้าผืนนี้เดี๋ยวมันก็จำขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็จำขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็จำขึ้นมาอีกไม่มีอะไรค้างในใจได้หรอกใจมันคืออันนี้แต่ความจำมันเป็นแผลในอดีตเรื่องในอดีตเรื่องนั้นเรื่องในปัจจุบันเรื่องในอนาคตอะไรก็ตามเนี่ยที่มันปุงแล้วมาค้างอะไรมันค้างอยู่ที่ในผ้านี่เดี๋ยวมันก็จำไอ้นู่นเดี๋ยวก็จำไอ้นี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปจำเรื่องนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปจำเรื่องคนนั้นเปลี่ยนไปจำเรื่องคนนี้มันค้างที่ผ้านี่แต่เลยผ้าไปเนี่ยไอ้ความจำที่จำกันแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในใจที่เป็นความไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยใจแท้ๆมันไม่มีอะไรปรากฏมันอะไรนะเขาเรียกอะไร intangible แล้วก็ไม่มีอะไรค้างอยู่ในนั้นได้มันค้างอยู่แต่ในนี้สัญญานี่ความจำนี่แล้วมันก็เกิดดับไปแล้วก็จำขึ้นมาใหม่แต่เราเข้าใจผิดว่ามันค้างอยู่ในใจมันค้างไม่ได้ต้องแก้ความเข้าใจผิดก่อนYou have to understand like the mind is like this empty room here like space and memories are like the cloth which you threw in the air and memories that just arise and pass memories and your mind are two totally separate things they're not the same so these memories are not really stuck in your mind they just like they arise and pass within your mind they're not like your mind like if you would have the choice you would say please I don't want to any unpleasant memories to arise but they're just like sometimes you meet people you don't like they just come into your life and then they go out of your life again so you can't choose nobody can choose what arises in his mind and it's like the clouds you can't choose what weather will be today so if you also want to compare the minds like the sky and there are all kinds of weather conditions each day and it's not always sunshine and you can't choose the weather it's just like nature but whatever weather it is if it's a bad weather or good weather it doesn't affect the sky even thunder and storm and blizzards and whatever the sky remains the sky it doesn't even scratch him you have to understand you have to separate these things it's not the same Thank you. So I guess the thing I'm struggling with now, like right now, is because I spent so long studying meditation, I was taught many things, and some things worked at a certain time, and then stopped working. And now I'm in a place where I don't know what to do. I try something for a few days, but my mind doesn't have the strength to stay with it. And I'm like, oh, no, it's not working. And then I try something else. And then I'm like, no, I think maybe go back. Or I try something else. So this is my problem now. เขาปฏิบัติมา20ปีช่วงแรกเขาก็ได้เห็นผลชัดเพราะว่าช่วงที่อายุ20ต้นๆเขาก็ติดเหล้าสามารถเลิกได้หลังจากที่เริ่มปฏิบัติก็ช่วงแรกได้เห็นผลได้สามารถข้ามเวทนาระดับหนึ่งได้สามารถนั่งโดยร่างกายก็เจ็บแต่ไม่เข้าถึงใจสามารถช่วงนั้นแยกอาการกับใจได้แต่ช่วงหลังก็เขาก็รู้สึกสับสนได้ฝึกมาหลายวิธีอันนั้นก็ฝึกอะไรแป๊บๆก็ใช้ได้ช่วงนึงอันนั้นก็ใช้ไม่ได้อีกอันนั้นก็ตอนนี้เขาก็สับสนในใจเพราะว่าเขาก็รู้สึกวิธีอะไรก็ตามก็ไม่ได้ช่วยจริงไม่ได้ตามความต้องการของเขาไม่ได้ตอบปัญหาของเขาเขาไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักใจของตัวเองเขาปฏิบัติ
มีแต่รูปแบบกับวิธีที่รู้ออกไปข้างนอกเหมือนกับหลายคนที่มาปฏิบัติที่นี่เหมือนกันเอาแต่รูปแบบเอาแต่กับวิธีเอาแต่ไปรู้อาการข้างนอกเอาแต่ไปจับอาการสบายเอาแต่ไปรู้อาการสบายเอาแต่รูปแบบเอาแต่กับวิธีสวดมนต์ไหว้พระเอาแต่รูปแบบทั้งหมดได้รูปแบบสวดมนต์ไหว้พระกับวิธีนั่งสมาธิเดินจงกรมทั้งหมดนะเพื่อให้รู้จักตัวเองเพื่อให้รู้จักจิตใจของตัวเองแต่คนทั้งหลายมาปฏิบัติกับเอาตัวเองไปรู้ทุกอย่างแล้วก็เลือกเอาแต่สิ่งที่สบายเขาเลยมีปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นที่จริงมันต้องย้อนกลับมาที่รู้ตัวเองรู้จิตใจรู้ร่างกายจิตใจของตัวเองว่าเป็นสิ่งไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ไม่มีอะไรยึดถือได้หรอกแต่พอเขาจะเอาแต่ความสงบสบายอย่างเดียวแล้วเขารังเกียจอาการที่มันมีสภาวะที่ไม่สบายเขาเลยมีอาการทางปัญหาทางด้านแบบเนี้ยตามสุดท้ายเหมือนหลายคนในที่นี้ก็เป็นกันเยอะสุดท้ายมีอาการทางด้านจิตใจทนสภาพทุกข์ก็ไม่ได้ทนสภาพกับทุกข์ได้ยากขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ใช่พ้นไม่ยึดถือความทุกข์นั้นแต่กลายเป็นว่าทนกับทุกข์ไม่ได้มันแทนที่มันจะไม่ทุกข์ไม่มีตัวตนของผู้ไปเสวยความทุกข์แต่กลับทนกับทุกข์ได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วที่สุดก็จะมีสภาพที่จิตใจย่ำแย่ He said the problem is not with all those techniques, but the problem is you don't understand yourself, you don't understand nature. So, and it's a common issue with most practitioners. They focus on techniques, but they have no clue whatsoever about how they work or how their body and mind works, how nature works, and they focus just to have nice experiences like peace and pleasantness, ease and whatever, ecstasy and all those kinds of things, like just experiences. But they totally overlook like nature, and not overlook, they may have never learned about it or never seen it. And the first thing the Buddha teaches, there is no self. And that everything is impermanent, and so they try to find permanence in impermanent phenomena, conditions like peace and ease. These are all impermanent things, so they run after impermanent things. They totally overlook what the Buddha actually teaches. They just like want pleasure and happiness, and ignore nature or how nature actually works and how they work, how their mind works. And so you should shift your attention towards like to understand yourself instead of running after impermanent experiences you may have ever experienced and you want to have them again. And because if you focus on that, you will get only frustration is only the result, because nature not works the way you want it, and you want phenomena or experiences to be permanent, you want the peace to be everlasting, the happiness to be everlasting, but that's against nature, that's not how nature functions. So what you get will only be frustration. So you can't get anything else than frustration, because you don't understand nature, and you want nature to be different, to fit your wishes and your dreams and your expectations. And so it's a sure recipe for more trauma, more problems, more suffering. So what you should shift your attention towards, like to understand nature and to live in line with nature, and not try to change nature play God or something. So really like to contemplate what the Buddha teaches and then see it in your own life, like see it in your own experience. Like if you look a little bit at it and not ignore it, you will see that all these experiences you had, all the best things and all these pleasures, they're all fleeting. They came and they went again. And the Buddha said, whatever has the nature to arise, that has the nature to pass again.
So if you look for some happiness in the future, when that happiness, that experience arises in the present, that thing has to pass again. So the problem is your wrong focus and not yet understanding really like the Dhamma or nature. เขาเข้าใจไหมทั้งคู่เลยเข้าใจไหม No need to speak if you know. เขามีอะไรสงสัย Do you have any questions or any doubts, or would you like to ask something? Well, Dennis already asked the questions that I have trouble with. It's kind of the same answer for me. เขาก็มีคำถามเหมือนเดนิสมันเขาก็บอกว่าเขาก็มีเหมือนปัญหาเหมือนกันเหมือนเดนิสก็คล้ายๆกันก็หลวงตาก็บอกแล้วว่าเขาเข้าใจผิดในจิตใจเหมือนกันมีต่อภาวะจิตใจที่ผิดเหมือนกัน Like what Luangta said in the beginning, yeah, you are like the same, think a lot, and like something is like you think something is stuck in your mind, but actually it's just like impermanent stuff. And if you look at it, it's not always there. It's only when you remember it, then comes like the heaviness and the suffering. But at some instances, some situations, you totally forget about it, and there is no problem whatsoever. It's just like how say habits, bad habits, getting lost in memories, in thoughts, and not having mindfulness, not having enough mindfulness, and also not enough wisdom yet or understanding how nature works. And yeah, but that's what you now try to change. That's why you're here, I guess. Yeah. ความจริงเขาทั้งคู่เนี่ยมันคือถ้าเขายิ่งดิ้นรนหากรรมวิธีที่ถูกต้องดิ้นรนหาชีวิตที่มีแต่ความสุขเขาจะยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปเรื่อยๆเขาเข้าใจผิดธรรมชาติมันไม่มีตัวตนที่จะต้องดิ้นรนไปให้หาความสุขที่ทุกข์ไม่มีหรือไปหากรรมวิธีรูปแบบใดๆที่เขาหาความถูกต้องให้แก่ชีวิตเขาที่เขาบอกว่าเขายิ่งหากรรมวิธียิ่งปฏิบัติมากสุดท้ายทุกกรรมวิธีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้นั่นแสดงว่าเขามีตัวตนยึดถือเป็นตัวตนที่ดิ้นรนจะไปหากรรมวิธีที่ถูกต้องที่สุดสำหรับเขาจะยิ่งทุกข์ตายเลยแบบนี้เพียงแต่ว่าเขากลับคืนมาสู่ความเป็นปกติของธรรมชาติของจิตใจของธรรมชาติเดิมของเขาเองเขาไม่เข้าใจทั้งคู่ไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติเดิมของเขาคือ original mind คือธรรมชาติเดิมๆของเขาของทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถ้าเพียงแต่เข้าใจธรรมชาติเดิมๆเหมือนน้ำในขวดที่ตั้งไว้ที่พื้นน้ำในขวดที่ตั้งไว้ที่พื้นเมื่อน้ำในขวดที่ตั้งพื้นไม่มีใครไปทำอะไรกับขวดน้ำเนี่ยน้ำในขวดมันก็สงบราบเรียบโดยธรรมชาติของเขาเองใจเราเนี่ยถ้าไม่ไปสอดสายหากิเลสตัณหาอะไรมันก็เป็นใจธรรมชาติของมันที่สงบราบเรียบเหมือนน้ำในขวดที่ตั้งไว้ที่พื้นนั่นเองอันนี้ความสุขเกิดจากความสงบไม่ใช่เราไปดิ้นรนหาความสุขจนเป็นทุกข์มากเลยไปหาแต่กรรมวิธีนั้นกรรมวิธีนี้จะไปเอานู่นจะไปเอาสุขที่สุดที่สบายที่สุดแล้วทุกข์ไม่มียิ่งทุกข์หนักแล้วก็ยิ่งกลายเป็นโรคจิตโรคประสาทเพี้ยนไปอีกแต่ความจริงธรรมชาติเดิมแท้ๆเราเนี่ยคือธรรมชาติเหมือนน้ำในขวดเนี่ยมันที่มันสงบนิ่งราบเรียบของมันเมื่อไม่ไปสอดสายหากิเลสตัณหาอะไรขึ้นมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่มีการเหมือนกับไม่มีใครไปจับน้ำไปจับขวดเขย่าให้น้ำมันกระเพื่อมใจมันก็เป็นสภาพเดิมของมันเดิมของมันอยู่เรื่อยไปกลายเป็นความสงบเย็นและราบเรียบของมันเองไม่ใช่เราไปพยายามทำให้มันเป็นแต่ไม่ใช่เฉพาะท่านสองคนล่ะในศาลานี่ก็เป็นกันเยอะพยายามจะไปทำให้มันสงบราบเรียบมันเลยยิ่งกลายเป็นทุกข์ยิ่งกลายเป็นกิเลสหลายคนต้องไปกินยาระงับประสาทไปหาจิตแพทย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจธรรมชาติเดิมว่าไอ้ความเป็นธรรมชาติของความพ้นทุกข์มันก็คือธรรมชาติเดิมเหมือนน้ำในขวดที่ตั้งไว้ที่พื้นเนี่ยไม่หาเรื่องเอากิเลสตัณหาเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็สงบราบเรียบของมันแต่เดิมแต่ถ้ามันมีกิเลสตัณหาขึ้นมา
ถ้าไม่มีความทุกข์เล่าร้อนมันก็รู้ต้นทันเอาตอนนั้นก็ละเสียในปัจจุบันละเสียเลิกเสียก็แค่นั้นเนี่ยมันก็กลับไปสู่น้ำก็กลับคืนไปสู่ความราบเรียบก็คือพอมันจับขวดเขย่าขึ้นมามีความทุกข์ขึ้นมาก็วางมันไปเดี๋ยวมันก็สงบราบเรียบดังเดิมไปจับขึ้นมาอีกมีเรื่องกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นกิเลสตัณหาก็วางมันไปมันก็กลับไปสงบราบเรียบของมันดังเดิมกลายเป็นความสงบราบเรียบนิพพานหรือความพ้นทุกข์ธรรมชาติเดิมเรานี่แน่ก็คือธรรมชาติที่มันไม่หาเรื่องเอากิเลสตัณหาทางประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามามันก็สงบราบเรียบของมันเนี่ยมันก็เป็นแค่มันธรรมชาติมีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้กรรมวิธีสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมกรรมวิธีไม่รู้กี่รูปแบบกรรมวิธีก็เพื่อให้เข้าใจสัจธรรมความจริงนี้ว่าธรรมชาติดั้งเดิมแท้ๆเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แน่ตราบใดที่ไม่มีกิเลสตัณหามากระทบต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจหาเรื่องเอากิเลสมาปรุงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหาเรื่องเอาจิตไปปรุงกิเลสหาเรื่องคิดเรื่องปรุงแต่งไปหรือไปหาเรื่องไปสอดใส่หากิเลสตัณหาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหาเรื่องคิดปรุงแต่งไปมีกิเลสตัณหาหาเรื่องเอาเรื่องอะไรมาคิดให้มันทุกข์ใจอยู่ๆก็หาเรื่องถ้าไม่หาเรื่องเอากิเลสตัณหามาเผาใจตนเองมันก็จิตใจก็สงบราบเรียบเป็นนิพพานของเขาเองเนี่ยจิตใจสงบเรียบโดยธรรมชาติเนี่ยคือเขาเรียกว่านิพพานนิพพานก็คืออยู่แค่นี้อย่าหาเรื่องเอากิเลสตัณหาว่ากิเลสปรุงจิตก็คือมันปรุงเข้ามาเนี่ยหาเรื่องไปหาเรื่องอะไรมาดูให้เป็นกิเลสตัณหาเอาตาสอดสายไปดูอะไรเป็นกิเลสตัณหาเอาหูไปฟังเอาจมูกไปดมเอาลิ้นไปเลียเอากายไปจับต้องสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาขึ้นมาก็เป็นไฟเผาใจเล่าร้อนอันนี้เรียกว่าเอากิเลสมาปรุงจิตส่วนไอ้จิตปรุงกิเลสได้อยู่คนเดียวไม่ไปหาเรื่องไม่ไปกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเอากิเลสมาตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่คนเดียวก็หาเรื่องคิดให้เป็นทุกข์ซะงั้นแหละเอากิเลสมาเผาใจตัวเองไงอยู่ดีก็คิดโดยที่ไม่มีสาระแก่นสารเรื่องมาแล้วไปแล้วจบก็ไปจบเลิกก็ไม่เลิกแล้วไปแล้วจบไม่จบเลิกไม่เลิกก็ไปคิดปรุงแต่งมาซึ่งมันเป็นความจริงไปไม่ได้ก็มาคิดปรุงแต่งเป็นไฟกิเลสตัณหาเผาใจตัวเองให้เป็นทุกข์เล่าร้อนเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอก็หาเรื่องคิดปรุงแต่งให้เป็นกิเลสตัณหาเอาไฟกิเลสตัณหามาเผาใจตัวเองเนี่ยมันก็มีแค่เนี้ยกิเลสปรุงจิตมันมีอยู่5ประตูแล้วก็จิตปรุงไปกิเลสมี1ประตูใจเราก็รู้เท่าทันมันพอรู้เท่าทันมันน่ะก็ไม่หลงไปตามกิเลสใจมันก็สงบราบเรียบเหมือนน้ำในขวดอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นนิพพานมันไปเองเดี๋ยวไปพอเป็นมีกระทบอีกทางกิเลสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็กระเพื่อมขึ้นมาก็รู้เท่าทันละเสียมันก็เป็นนิพพานของมันไปเองมันก็เป็นของมันเองอย่างเนี้ยจนกระทั่งมันไม่ไปหาเรื่องเอากิเลสตัณหาเข้ามาสู่ใจทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกต่อไปมันก็กลายเป็นนิพพานถาวรมันก็แค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยากอะไรพวกเราเข้าใจผิดไปดิ้นรนแสวงหาเอาแต่ความสุขที่ทุกข์ไม่มีจะไปหาแต่เอาความสบายใจแล้วรังเกียจอาการที่ไม่สบายใจมันก็เลยกลายเป็นโรคจิตโรคประสาทเพิ่มมากขึ้นทุกวันในการปฏิบัติธรรมของคนทั้งหลายตอนนี้จะไปเข้าโรงพยาบาลบ้าไปก็มีช็อตไฟฟ้าก็มีเนี่ยก็เพราะว่ามันปฏิบัติโดยที่ไม่เข้าใจมันจะเอาอย่างเดียวจะเอาแต่สุขที่ทุกข์ไม่มีมันก็บ้าอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่เข้าใจแปลสั้นๆหลวงตาพูดยาวแต่ท่านแปลสั้นๆแปลเป็นภาษาคิดสั้นๆI try my best. So the first thing he said was you have to change, or if you don't change your mindset, you will continue to suffer like you're suffering now. Like if you look for the perfect technique to solve all your problems, you will never find it. But the true way or the real way which can solve your problems is like to understand nature. And Luangta used the example of the mind is like the water in the bottle in front of you. If you're not agitated by nature, it's peaceful. The mind is still, or the water is still, and without any motion, it's peaceful, it's not agitated. But the problem is, we agitate it all the time. And then, why is it not still? Why is it not still? Or how to make it peaceful? How to make it the way I like it be? So the problem is, we don't understand how nature functions. And nature, the mind is by nature peaceful. The original mind is by nature still and peaceful. It's like in a library, the sign, please keep silence. So silence is already there.
You just have to keep it. It's the same with the mind. It's not yet you have to search for the silence or for the peace, for the peacefulness. It's already there. You just have to keep it. You just have to learn to keep it and just learn what disturbs the peace and stop that. And what the Buddha said disturbs the peace is our craving, our desires, our ignorance. And our desires happen whenever we contact something, then we either like it or dislike it, and then comes a desire of it, we want to get rid of it, or we want to have it and keep it. And you have to learn, you have to see for yourself in your own mind, that's what agitates your mind, these desires, like wanting the peace. Means right now I'm not happy, right now I have no peace, right now I'm not happy with the way it is. In truth, the mind is already okay, but it's only like your ignorance and your craving disturbs like the peace of the mind. So you have to understand, craving is the cause of suffering, not that you haven't found the perfect technique or anything, or that you were unlucky or unfortunate or have bad karma or anything, but it's just you have to understand nature, you have to understand the real cause of suffering, and then stop it. Stop it, like whenever it happens, whenever craving happens, you want again looking for the peace and the happiness and the ease. Okay, the Buddha said that's the cause of suffering, so put it down. And he talked in many ways about that. Like maybe the nuns have something to add. Maybe they remember also something like it was. Maybe we just would like to add something because actually your experiences is the same as our experiences as well. Luang Ta stressed this point many times. It's not only you, but the same as all of us in this hall. So that's why it's not only your problems. Just relax. We are your friends. So all of your experience are the same as our experiences. So that's why we understand you, and that's why when we listen to your the answer that Luang Ta tried to give you guidance, most of us got this benefit as well, and we understand your feelings because we are the same. Normally, most of us has a misunderstanding about the true nature. We don't understand that the pure mind, the original mind, is the nature that already exists. It's peaceful by itself. It's no need of action to help it to be peaceful. The pure mind is peaceful like the water that we put on the floor. It's still by itself. But when we have the wrong view and we have the sense of self, we try to help the mind to be peaceful. We're always searching. We're always searching the technique, the best technique, which technique that can help I to be peaceful. We try to do like this, but we don't know that every time we're searching, it creates suffering. And all of us do like this all the time. Most of you come here, we come here for searching like this. But because of the wrong view, just only the wrong view, that we don't realize that the nature of the pure mind is already peace by itself. All of things that arise and cease in our mind is just a memory. Just arise and cease, arise and cease. The pure mind not have been affected from the memory.
It's a two different nature. The pure mind still be peace. Missed the memory if we compare with the turmoil. The peace in the midst of turmoil. Let the memory be as it is. Even it's good, it's bad. It's peace. It's not peace. It's just a memory. It just has to be like this all the time. Don't have to try to eliminate the memory in order to be peace. Because the nature of the pure mind is already peace. It is the background that all the memory arise and cease within the background. It's never disappear. When you just realize this truth by yourself, all of suffering gone. Not have to find a way, but just realize the true nature. This is what หลวงตา and พระอาจารย์มาร์ค try to help you. For me, it's like Nanpuk have said already. We feel you, really feel you. What we've been through, very similar to you guys. At first, we think that we have to do something to get what we want. As practitioner, we want some kind of state of mind, like calm mind, peaceful mind, something like that. We think we ourselves have to do it happen. We need to do it through any method, any technique, something like that. But that's the big pitfall for the practitioner that I just realized myself also. Because the original mind is our original nature that come with us since we was born. Since we were born. It's just a basic element. One of our basic element, the pure consciousness element, is the peaceful mind itself. So we already have it. So what's the point to search for it? We never realize that the moment that we stand up to look for it, the moment that we stand up to do anything to get it, that's suffering. Because before we stand up to do something, it's peaceful before, right? But when we're struggling for it, it's just like this. But if we take a look about this, it's just like we don't have any thought about this peaceful mind or even erase the bad memory out. It don't happen all the time. It's just something that pop up at that moment. But when it pop up, we just make believe in it. We believe in the thought and make proliferation one to another, one to another, one to another. And we never notice that make us suffering. The thought of memory, the thought from memory, the thought from the past, or the worriness to the future, it's just like a dream. Why I say it's just like a dream? Because it's not really happened right now. But we never realize that. We believe in the dream. We believe in the story of a dream. And we think it's true. That's why we get so suffer and happy from it. Because we don't see the nature as the way it is. It's just a formation. It comes from nowhere. We don't take the control to make it happen, right? If we can control, we're going to control only good things happen, right?
But thing is, we can never control it. It pop up from somewhere and also disappear to somewhere. But because we don't know, we just believe in it and make proliferation one to another. That's why we need to practice mindfulness. Mindfulness is just like wake up from a dream. At very first, we just get lost in that, definitely. Because it's like old habit that we don't know about it, we get lost in it easily and all the time. But with mindfulness, we can awake from it. And if Buddha can awake from it, everyone can too. But we need to practice. What we think that's stuck in the mind is not true. It just happened at that moment. It's very simple, right? And the original mind is always in us. Always. Never come, never gone. Always. So every time that bad memory, bad feeling, your mind just like tornado or just calm mind, something that happened. It's just something, just phenomena. Just phenomena. It's just inner energy that happened at that moment. It come and gone. It come and gone. It's just formation. Just formation from nowhere. Just awake from it. See nature as the way it is. Thought is thought, not us. Emotion is emotion, not us. Consciousness, just consciousness, not us. As the Buddha says, nothing belongs to us. And the thing that's the self is not true. Even self not true. Why energy belong to us? It's impossible, right? So with the wisdom of the Buddha and the wisdom of the formation part and non-formation part, that's the way to transcend from suffering. It's nothing about technique. Techniques is just a tool to see ourselves. Practice is to see the nature the way it is, that the self is not true. It's just the working system of the nature of the human and the nature of the universe. What is more important from the nature of formation is the nature of non-formation. That's it, the original mind. Because we never know about this. We never know that the original of everyone is the original mind. That is non-formation. And that's larger than our little formation. And if you can imagine the picture of the large universe, the multi-universe, entire universe, you can see the planet, right? I don't know the term. The planet, the star, the million stars in the universe, so much, right? But if we take a look, what take the most space, take the most part in the universe? Larger than the planet, larger than the dust. It is space, right? Space takes most of the room in the entire universe. But our eye, with ignorance, just focus to the dust in the universe. If the planet is just a dust in the universe, how about us? Very, very little dust in the universe, right? How about the little energy of thought that come up from nowhere and gone to nowhere? It's nothing. If we take the wisdom from the Buddha, just see the nature as the way it is, the ultimate truth is all about that. The original of us, the pure of us, is not the formation.
It can be because the formation is something like arise and cease. Arise and cease is blink all the time, right? It's dust in the wind, dust in the universe. But because we don't know, we stuck in it. We focus to it. And we take it very seriously. We take it very personally. But the truth is, it's not us. It's not ours. Never be. The original of us is non-formation part. It's original mind. Apart from that, it's just a blink in the universe. When it comes, let it go. Awake from a dream. It's just like that. We don't have to erase it off. It's come as the way it is, and it's gone the way it is. Don't take it personally. That's what I want to say. โอเคไหมโอเคหรือ no โอเคโอเค